Punamakpo Raskumari Shandara ni nai kukna kurumjari aigi ahan basarengi maming Nupi Lando kaungamdraba Manipur ki sing mang bayaroi miram da sing tha bayaroi Manipur ki sing mang bayaroi miram da sing tha bayaroi Thauna pharabi maitai sanura kayana lauki khonjel hauna lauki sing piu sing lege Oh, palem imanung sibisa, saram cadat narabanapari na mom kaya gidamak, saram cadat narabanapari na mom kaya gidamak hang kibra na koina tamthi raba sangil gisainado, jenta kibra ngang bay king singa samjaribi na koi gi haksang day, adungay ing sok lising masamapan kuntra mapan, December ginatang tarani toida. December ginatang tarani thoida khang bada warba bitis sarsin gi miot minai maming tangarak labalaibak ning thogi wael punamaksina len ki samjar maitai praja kayana khongya gi phulgum mitot miamsa kayagi khongya gi phulgum mitot miansa kayagi duhat na het pirba khunai china khang bada waraba chaitheng kaya pothang chantri sandon chengkhai pachana pet turen lanman punamak sina munbi ki maning tam na hinjaramba khunai amagi ning tamba khunai amagi ning tamba mairik pidragi maijau on chakhlakhibani langmai kum horakhibani kon be hodo adungai gi lorok pantha duda adungai gi khusim gi chaktang baduda Saram cadat narabasari tatlaba mapari mamom kayagi yengamdraba saktambu uraga haurakhi mayay kayadagi thongna pharabi mama kayana thingki miramda seng thaba thingki darbar mifam chintakhibani angang biking sing sinakhibani I khujok kaya sing khujok amanirubagi sing khujok amanirubagi karamna sukaugani taibang pal na lairingai imalising kaya gimutnai drabat honado sona hauragani taibang da Nupi Lal bu ning singna he thongna pharabi maitai sanusa khwangset masilang sinsi samlang karak punsinsi palim gi khongun li silaw natte nga sigilanjang di pirangi singgi mayokta Natte nga Singgi Kholao di puksak kidamak adungay gum haurasi anobay ho senja tumjagi mayukta haurasi anobay ho ina ibuk haurang nariba irahisa Singgi matakta daw haurasi anobo Nupi Lal nisagi pakta tao duna turoy ngamloy tauraba tunggi umbirel kaya kidamak sekat sikok set Laura si Kholao iramdam sibumut na basilliba iraisa kaya agi mayokta haura silaw anobo Nupi Lal ay ahan ba sayang nojari ay gani suba sayang maming taramday kong korogi mangalakta taramday korogi ing namengla sandorak tuna sakhay rakliba sana ihing bamasulakta Sanajari mahausa lairem bina maning tam na sen na chongna nanggi meng na lang laban nangalakta sana wol laba haipal laipan na sajari jagoy tek nauganaw itak haura malangi sahumda Pak na sandokri balabok sing da kusuo ol labalaw na rakta Pak na sandokri balabok sing da kusuo labalaw na rakta sari jagoy sanagi sarong na tengay na raduna lenga inaraduna ngakka tengay na raduna lenga inaraduna ngakka haraw mathoy karab matawda lagna biri malang basu silakli tantha hongla duna yengjari sathek kayabu sana phige tholaba poinu gilabuk lawyaibu sana phige tholaba poinu gilabuk lawyaibu tamna uriba singlo tamna uriba singlon gi marumda haitharakliba nangi nangalakta
sangban narambatyasu pijon honglakli tapna sakap toy bacekla kaya na panglakli mayum may kay sanggu nanggi khongjat tungin duna law na khong na centrak laba loki sel kaya su pukning patharabi no jagum isel taptharak libagum khallui nangi taptharak liba khongthangi makhol lakta nangi taptharak liba khongthangi makhol lakta samlang koikak naribinuja kayagi mai thongsu mipal tangjari nangi phajabada thamoi ithak khauraduna haijari napagi nailsu thaktorakpa nangi nangalakta amkan kurumjari